Buí láthair donna leitheannta gairí níos giorra agus níos fuaire ach cad gur féile na dhéanamh faoi. Bíomar de go ganzatha, tíléinte agus cótaí nuair bhí muid las mó. A céirfí nuair bhí muid laiste agus tá muid préachta leis an bhuacht. Well, an rihisa gur hahann sé le Azteci is sean Mexico Seacláid te a ól. Is deoch 10 mille sé. A chuin óid te tólaí tú an gheimhar seo. Le Seacláid te íana, beidh 3 gram seacláid ghorchawet, 250 millilitr bainne, an buí as óbháin, agus siúcra, taispeáint a gháinde. Beidh cúna ó dhuine fás do wet tuis go bhfuil muid ag plé leis an saoirn. Cur baile os cion sáspin ina bhfuil isce atá te ach ní beartha. Cur isteach an seacláid agus díag ar níag tosóidh sé ag lá. Le mitógar de lámh, laig síos an seacláid, cur leis an buí ón ómh agus measc lena chéile é. Arás ag an saoirn, dúirt amach an tuisce agus dúirt isteach an bainne ag teas meánach. Cur isteach an spúnóg siúcra agus thosaigh á bhasca le go dús lagann sé sa bhainne. Cuine súlair nuair a bhíonn sé ag taobh suas, tá sé ríthabhachtach go mbíonn an bainne te ach nach méireann sé. Cuid óid duine fásta leat lei seo. Laig síos an bainne agus dúirt písín beag isteach sa seacláid, measc suas é sul an nuirteann tú isteach an chuid eile den mainne. An sin thosaigh ag measca. Ól de seacláid te amach as an gcupán is fearlaat, agus ban soltas.